हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। राइट। तो अभी तक हमने अपना एक्सरसाइज 4.1 लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स फॉर क्लास 9 कंप्लीट कर लिया था। राइट। तो नाउ टुडेज अवर टॉपिक फॉर एक्सरसाइज 4.2 इज सॉल्यूशंस ऑफ अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। ठीक है। तो बेसिकली हम पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, उसके बाद हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चंस बहुत ही ईजी हैं, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। बहुत ही इजी चैप्टर है ये आपका। बट द इम्पोर्टेंट थिंग इज द कॉन्सेप्ट। अगर आप एक बार कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं तो आप किसी भी टाइप के क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर पाएंगे। तो द टॉपिक इज सॉल्यूशंस ऑफ अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स, बट वी कैन स्टार्ट फ्रॉम द क्लास 8th। ओके, जहाँ पे हमने लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल पढ़ा था। ठीक है। तो पहले हम सॉल्यूशन देखते हैं वन वेरिएबल का, फिर उसके बाद हम उसी से ही टू वेरिएबल्स पे उसको एक्सटेंड करेंगे। ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो एज वी नो दैट द लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल, लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल, the general equation is ax plus b is equals to 0, right? So it is a linear equation in one variable is x. So the solution is x is equals to minus b by a, right? तो mean the value solution क्या होता था? The value at which the इक्वेशन सेटिस्फाइज मीन्स जिस पॉइंट पर आपका इक्वेशन सेटिस्फाई कर रहा है, जिस वैल्यू वेरिएबल की वैल्यू के लिए इक्वेशन सेटिस्फाई कर रही है, दैट मीन लेफ्ट हैंड साइड इक्वल्स टू राइट हैंड साइड, उसको हम उसका सॉल्यूशन बोलते थे। तो यहाँ पे हमारा एक ही सॉल्यूशन आता था। तो यहाँ पे हमारा सॉल्यूशन कैसा होता था? सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल इज यूनिक। Okay, for example, 2x plus 5 is equals to 0 is a linear equation in two variable. So as we can put, let x is equals to minus 5 by 2. Okay, तो minus 5 by 2 अगर मैं इसमें पुट करता हूँ तो बेटा क्या आ जाएगा? minus 5 by 2 plus 5, 2 से 2 कैंसिल, minus 5 plus 5. Okay, so this is equals to 0, this is 0 equals to 0. That means x is equals to minus 5 by 2 satisfies this equation. Okay, if that means x is equals to minus 5 by 2 is a solution of 2x plus 5 is equals to 0. ठीक है। तो इस तरीके से हम अपना लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल सॉल्व कर लेते थे। बट व्हेन वी कम टू द लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स, तो ध्यान से देखेंगे। So we come to the linear equation in two variables. So what is the solution of linear equations in two variables? So the general form of linear equation in two variables is ax, that is ax plus by plus c is equals to 0. That means here the solution contains a pair of values, one for x and another for one for y, pair of values which satisfies the given equation. दैट मीन्स जोन सी वैल्यूज x और y की पेयर में आपकी क्या करेंगी? सेटिस्फाई करेंगी इक्वेशन को। उसको हम क्या बोलेंगे? उसका सॉल्यूशन बोलेंगे। तो फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल लेके देखते हैं बच्चे। छोटा सा एग्जांपल लेंगे। x प्लस 2y इज इक्वल्स टू माइनस 5। ओके, तो यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं x प्लस 2y प्लस 5 इज इक्वल्स टू 0। फर्स्ट वी कैन कन्वर्ट इट इनटू द जनरल फॉर्म. Now we will find the values. Let x is equals to 1, minus 1 and y is equals to minus 2. So look at here, this is minus 1 plus 2 into minus 2 plus 5 is equals to 0. So this is minus 1 minus 4 plus 5 equals to 0. That means 0 is equals to 0. That means this pair minus 1 and minus 2. First for the value of x and second is the value for y, is a solution of
x plus 2y equals to minus 5. It is the first solution. Maybe more pairs will satisfy this equation. Okay, तो for example अगर हम let कर लेते हैं like let x is equals to minus 5 and y is equals to 0. That means x plus 2y is equals to plus 5 is equals to 0. That means minus 5 plus 2 into 0 plus 5 is equals to 0. So look at here again, x is equals to minus 5 and y is equals to 0 also satisfy this equation. That means minus 5 comma 0 is a solution of x plus 2y is equals to minus 5. So here as we see that there are lots of pairs which satisfy the given equation. That means a linear equation in two variables have infinite many solutions. Okay, but a linear equation in one variable has a unique solution. Okay, that means इसको नोट करेंगे तो स्टार बना के लिखेंगे the important point, the linear equation in two variables have infinite many solutions. Okay, and the second one, in two variable equation solutions must be in pairs. ओके हमेशा पेयर वैल्यू रहेगी. जैसे कि अभी हमने देखा -5, 0, -1, -2 तो हमेशा पेयरिंग में आएगा बिकॉज दो वेरिएबल्स हैं तो हमेशा पेयर बनेगा. ठीक है, तो दिस इज द जनरल कॉन्सेप्ट ऑफ आवर सॉल्यूशंस ऑफ अ लीनियर इक्वेशन. ओके, तो नाउ वी कम टू द क्वेश्चंस. I give you some examples here. Now we are going to solve questions of exercise 4.2 and you can briefly learn how to solve these questions and you can understand the concept as well. Okay, so now we can start. Okay, now come to question number 1 of exercise 4.2. The question is which one of the following option is true and why? Y is equals to 3x plus 5 has. First one option is a unique solution. It is false because as I know you, I tell you that a linear equation in two variables has infinite many solutions because there are lots of pairs of values of x and y's which satisfy the given equation. Okay, so the answer is correct one is infinite many solutions because the reason is there are lots of pair of values of x and y which satisfy the given equation. ठीक है, तो आप ये लिखेंगे. And come to the second one, write the four solutions of each of the following equations. So there are two methods to find the solution बेटा. कि आप क्या करिए हमेशा solutions कैसे find out करते हैं. जैसे कि for example the solution of first one, we have to find four solution of this equation. 2x plus y is equals to 7. तो let x is equals to 0. आप एक वैल्यू को let कर लीजिए तो y क्या आ जाएगा बेटा आपका 7. That means 0,7 is a solution. Okay, similarly let x is equals to 1. तो आपका क्या आ जाएगा 2 into 1 plus y is equals to 7. That means y is equals to 5. That means 1,5 is a solution. Okay, similarly you can let x is equals to -1. That means -2 plus y is equals to 7. That is y is equals to 9. That means -1,9 is a solution. So you have to find four values. So you can let four values of x and find the values of y as well by putting the values of x into the equation and you will get a pair of values. One for x and second one for y. For x is equals to 0 we will get y is equals to 7. Similarly x is equals to for x is equals to 1 we will get y is equals to 5. Similarly x is equals to -1 we get y is equals to 9. That means 1,5, 0,7, -1,9 are the solutions. Similarly let x is equals to 2. That means 2 into 2 plus y is equals to 7. That means y is equals to 3. So that means 2,3 is also a solution. So we have to find four solutions. That means first one is 0,7, second one is 1,5, -1,9, 2,3 are the
4 solutions of 2x plus y is equals to 7. Fine. Similarly, you can find out for second and third question, so you can do it by yourself. Okay. Come to question number 3. The question number 3 is very easy and it is important also because इस टाइप का क्वेश्चन आपको बेटा पेपर में मिल सकता है. ठीक है, तो इसको देखते हैं एक बार. क्वेश्चन में क्या बोला है देखिए. उसने बोला चेक वेदर विच ऑफ द फॉलोइंग are the solutions of the equation x minus 2y and which are not. So it is the simplest one. Look, we have an equation 2x minus y is equals to 4. If these values satisfy this equation, that means these are the solution. Otherwise, these are not the solution of this equation. The first value is 0, 2. So put x is equals to 0 and y is equals to 2. So that means x minus 2y is equals to 4. If we can put this 0 and 2 into 2 is equals to 4, that is minus 4 is equals to 4. Not equals, that means not satisfy the equation. So it is not satisfy the equation. That means 0, 2 is not the solution. Okay. Similarly, you can check for the second one 2, 0. So you can put the value x minus 2y is equals to 4. So that is 2 minus 2 into 0 is equals to 4. That means 2 is not equals to 4. तो यहाँ पे भी आपका satisfy नहीं किया, means 2, 0 is not the solution. Now come to the third one, 4, 0. That means x minus 2y is equals to 4. 4 minus 0 is equals to 4. 4 is equals to 4. It is satisfied. That means 4, 0 is a solution of the given equation x minus 2y is equals to 4. So similarly, you can check for the fifth one and the sixth one, or fourth one and the fifth one also. Okay, so it is your practice part. So this is the question number 3. Now come to question number 4. Now come to question number 4. The question number 4, find the value of k if x is equals to 2 and y is equals to 1 is a solution of the equation 2x plus 3y is equals to say. That means he's according to question x is equals to 2 and y is equals to 1 is the solution. That means it satisfies the equation x plus 2x plus 3y is equals to k. So if 2, 1 is a solution of 2x plus 3y is equals to k, this implies it satisfies the equation. Okay, that means if we can put this value in this equation, the right hand side must be equals to the left hand side. That means 2 into 2 plus 3 into 1 is equals to k. That means 4 plus 3 is equals to k. K is equals to 7. So the value of k is 7. Okay, so this type of question is also asked for in 1 mark question. ठीक है, तो ये आपकी एक्सरसाइज यहाँ पे एंड होती है बच्चों. बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और मैंने आपको बहुत ही इजी वे में समझाया है. तो इस क्वेश्चन, इनके क्वेश्चंस के जो मैंने आपके क्वेश्चन छोड़ दिए उसकी प्रैक्टिस कीजिए और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में विद एक्सरसाइज 4.3.